Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Hills Area Development, HAD Minister Jogen Mohan District Mines and Minerals asaihem Diphu along kangpupon. Karbi Anglong Autonomous Council Secretariat along District Mines and Minerals asaihem Thangthang niphai sirkep arni ingpuponlo. Bangso asaihem kangpupon along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang chetongdun. Anparta EM, MAC lapen Guwahati pen kevang Mines and Minerals asaiphu atum chetongdun rinti. Karbi Anglong arlo penang an longle arlo pen kelong ador kedo ason an kiri mate survey padopon pensi government atum medu kachepalongdun thekjima aputhaksi mangponlo. Longle arlo pen kelong ason an kachojor kacholang longji aphan maduta pasiksak un-epinji apharman trading license heihui kipi avarsai sitame dengponpo pusi Assam HAD Minister Jogen Mohan pen saihem kangpu ahut pherangke angno thanpon. District Mines and Minerals asaihem ke non amat Karbi Anglong Autonomous Council aphan hodai delang. Karbi Anglong Autonomous Council pen Assam Sorkar aphan proposal palelote prapjin apor angbong pajirponpo. Athe nonke aruitinsi Cabinet amei kangni pinak ajoksi saihem asai sitame nini nithom aphilote chundet titi puta HAD Minister thanpon. Tuliram ডাঙৰীয়া আছে ইয়াতে আৰু লগতে আমাৰ EMসকল আটাইসকল আছে, আমাৰ DGMও আছে উপস্থিত, Director of Geology and Mining। আৰু ইয়াতে চাৰিজন ষ্টাফ আমি দিছোঁ সদ্যহতে। যিবিলাক কাম কাজ গুৱাহাটীত কৰিবলগীয়া হৈছিল এই খনিজ সম্পদ সম্পৰ্কীয়, এইবিলাক এতিয়া ইয়াতে কাম কৰিব পাৰিব তেখেতসকলে। আমাৰ লক্ষ্য আছে যে ইয়াতে থকা কাৰ্বি আংলং জিলাতে থকা বা অসমৰ বিভিন্ন থকা এই খনিজ সম্পদবিলাক আমি সঠিকভাৱে উদ্ঘাটন কৰি, ছাৰ্ভে কৰি ইয়াক সদ্ব্যৱহাৰ কৰিব। ইয়াক যদি ভাল ধৰণে সদ্ব্যৱহাৰ কৰা হয়, নিশ্চয় ৰাইজৰ উপকাৰ হ'ব আৰু ইয়াতে কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্টকে আদি কৰি অসমৰ বহু ৰেভিনিউ আমি সংগ্ৰহ কৰিব পাৰিম আৰু ব্যৱসায়ীসকলেও ন্যায় লিগেলি কামখিনি কৰিব পাৰিব। গতিকে এনেকুৱা ধৰণৰ এটা ছিষ্টেম আজি মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত আৰু তেখেতৰ নিৰ্দেশত আমি এই বিভাগটোক অধিক সক্ৰিয় কৰাৰ আমি ব্যৱস্থা কৰিছোঁ। আমি এতিয়ালৈকে ছখন জিলাত ছটা অফিচ খুলিছোঁ। আমি কাছাৰত খুলিছোঁ, আমি তিনিচুকীয়া, যোৰহাট, শিৱসাগৰ আৰু লগতে ডিমা হাছাওতো এটা আমি খুলিলোঁ। আৰু আজি আমি এইটো 6 নম্বৰ অফিচ কাৰ্বি আংলং জিলাত। মই ভাবোঁ এই অফিচটোৱে এই জনসাধাৰণক সেৱা কৰাত যথেষ্ট সুবিধা কৰি দিব। আৰু এই খনিজ সম্পৰ্কীয় যিবিলাক আমাৰ আছে ভূগৰ্ভত তেল, খনিজ বা কয়লাকে আদি কৰি মিনাৰেলছ, সেইবিলাক ক্ষেত্ৰত কেনেকৈ ব্যৱহাৰ কৰা হ'ব, কেনেধৰণে লিগেলাইজ কৰা হ'ব, কেনেধৰণে ইয়াক আমি আৰু অধিক আমি খনন উৎপাদন কৰি আমি কৰ সংগ্ৰহ কৰিব পাৰিম, এই বিষয়বিলাক এই অফিচৰ পৰাই আমি আলোচনা কৰিব পাৰিম। আমি ট্ৰেড লাইচেঞ্চ দিছোঁ, আমি চালান দিম ভাল ধৰণে, যাতে কোনো ধৰণে ইয়াতে ডিষ্টাৰ্ব দিব নোৱাৰে। পুলিচ মিলিটাৰী বা অন্যান্য ধৰণে তেওঁলোকে, যাতে আমাৰ যিসকলে ইয়াৰ লগত জড়িত সদায় ন্যায়িকে কামখিনি কৰক, এনেকুৱা ধৰণৰ এটা ছিষ্টেমত আমাৰ মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ নেতৃত্বত আমি এই বিভাগটোক অধিক সক্ৰিয় কৰাৰ প্ৰয়াস প্ৰথমবাৰৰ বাবে আমি ডিষ্ট্ৰিক্ট অফিচ খুলিছোঁ এইবাৰ। ছাৰ, ইয়াতো ছাৰ্ভে চলি আছে। ধুনীয়াকৈ ছাৰ্ভে চলি আছে। বহুত সন্ধান পোৱা গৈছে আৰু SOPখন ইতিমধ্যে মুখ্যমন্ত্ৰীৰ টেবুলত আছে আৰু তেখেতে অলপ বিবেচনা কৰি খুব সোনকালে SOPখন এতিয়া আমাৰ তেওঁ এপ্ৰুভ কৰিব। মই ভাবোঁ খুব সোনকালে এইটো হ'ব। আপোনালোকে ভাল এখন SOP হ'ব। আমাৰ কাৰ্বি আংলং জিলাৰ হওক বা হিলছ এৰিয়াৰ বা এই কাউন্সিলবিলাকে কি শ্বেয়াৰ পাব, আমাৰ ষ্টেটে কি পাব, এইবিলাক কথাত এটা সুন্দৰকৈ মিটিং হৈ গৈছে আমাৰ এখন ইয়াতে। গতিকে তেনেধৰণেই হ'ব। মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয়ে খুব বেছি আগ্ৰহ কৰি আছে এইবিলাক ক্ষেত্ৰত। গতিকে আমি আপোনালোকে এই কথা ঘোষণা কৰিব ভাল পাইছোঁ যে আমি খনিজ সম্পদত থকা আটাইখিনি সদ্ব্যৱহাৰ কাৰ্বি আংলং জিলাখনৰ এটা আৰ্থিকভাৱে অধিক সচ্ছল হ'ব, আৰ্থিক অধিক তেওঁলোকে কৰ পাব, এনেকুৱা ধৰণৰ এটা দিশলৈ গৈ আছে। ছাৰ, খঙালী খনন Scooty pen cruiser kachetong ajok scooty kevek abang ahir ingtang rak pen areng keso. Thangthang niphai nerkep arni, arni kangsam apor Diphu pen Manja atovar Kheroni along scooty pen cruiser ahir ingtang rak pen kachetong. Kephovek abangphu aphan birta kirip apor ahut anke pangthekpon longlelang. Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma longle kachopangjinji mate arong ri pen kacherai ajok Karbi Anglong District Congress Committee atum pen Thangthang niphai nerkep arni anerlo porphai baji 12 apor malom armu chejeng padopon. Himanta Biswa Sarma go back, Tuliram Ronghang kam nai pu slogan hangtaram ponsi tovar par-om pluplo. Laso kachesong mate rally along Karbi Anglong District Congress Committee meiphu Khorsing Ingti, Roton Ingti, Bidya Sing Rongpi, Osuk Teron lapen Mongve Rongpi atum chetongdunsi laso kachesong mate armu chejeng ardi pidun. Lapen Assam Chief Minister longle chopanglim aputhak kangsai serakji aphan Karbi Anglong DC arideng pinpur alo pajirpon. News Desk Report, Karbi Anglong News. অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হেমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ বিপৰীতে ভূমি কেলেংকাৰীৰ কথা উত্থাপন হৈছে আৰু সেইকাৰণে অসম প্ৰদেশ কংগ্ৰেছ কমিটিৰ সভাপতি মাননীয় ভূপেন বৰা ডাঙৰীয়াই অসমত যিমান জিলা আছে সকলোবিলাক জিলাত জিলা কংগ্ৰেছৰ যোগেদি জিলা উপায়ুক্তক স্মাৰক পত্ৰ দিছে আৰু এই জিলা উপায়ুক্তৰ যোগেদি যাতে অসমৰ গভৰ্ণৰৰ ওচৰত এই স্মাৰক পত্ৰ যায় আৰু জুডিচিয়েল ইনকুৱাৰী যাতে হয় আৰু দোষী যাতে উচিত শাস্তি পায়, তাৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং জিলাত আজি এনেধৰণে প্ৰচেছন লৈ জিলা উপায়ুক্তক আমি স্মাৰক পত্ৰ দিছোঁ। হ'ব। Duarbagori Lakhaing 26 keparlo Deithor Kehai Rongpi arong amekar Boloram Lekthe me arihing anujok akeng bapet lasi local MAC, Forest Board Chairman, MAC Richard Tokbi aphan kerap kachohangpon. Pherangke athengno nangkachethandun atengke kedamtang aningkan 2018 aningkan Kehai Rongpi arat atum aphan sorkar pen me arihing mate current anujok ronponlo. Lasi nelitum dunsi endunlo, laso ahut current anujok abui kangrai ahut katong thekthedet amat nelikeng nangbapetlo, aripi chinglok-ilo, sitame rong arat pen do-an neliphan nangjinsosi se chelang ahem nangponlo. Lapen ajok nonke me muchotlo sitame nonputa dam un pememelang. Amek sitame dolang. Lapen ne kam sitame choklem un-epinlang. Neli an akesung chinilor sitame current a-department atum thangnat akerap nangpipepinlang. Lapen sorkar pen sitame thangnat akerap sitame avepinlang. Lasi nelikeng chinglokpet ajok choklem chodam un-epinlo. An i-om kechoji aphan anta sungpik anlo pusi kachiru mekri meklang pen CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Forest Board Chairman MAC Richard Tokbi aphan choningri padikrimlo. Lapen neli dukan todunlunji aphan sitame nangrapvektha, nangli anvetlo, nangjinsoji, nangjinso seta, lapen nangliphansi tovar nangcholangdinglo pusi choningri padopon. Tarapung pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News. Boloram Lekthe. Boloram Lekthe. Kehai Rongpi rong. Dak Kehai Rongpi rong di. Oh, kalang ke. Tangte nangli labangso akesung kechepho ke kosonlo kecheng ke? Kechengsi ke neli lasonlo. Rong pen nangli laso current hedi. Labangso nangkele ahutsi gari pen van pen dak rong nangli. Ahut lap kepasun bom ahutlo. Ne penang do anujok loksi akithi lok ingkoi. Pen akiding lok, lason min post loksi, kemangthu nangji loksi, beng 60 an abisar do. La-an abui akethe do, lasi pasun bom ahutlo, labangso kakok abui the-o pen labangso kevartang laso nangkangre ahut abangsi neli keng nangroi kloklo. Nangli keng nangroi kloklo. Bapetlo di? Bapetlo. Nephan avelang. Oh, la current a? Current a department ta avelang. Trek sorkar atum ta nephan avelang. Nephan ke neli chiningriji kangtung adim lapu-anlo. Neli sungpik ahut abangke alanglitum cherapdun tong thekthedetlo mini. Sitame la non ningkan isi hini ba ningkan throk pho alanglitum kailo jada asong le nangchari chalon seta. Monit along ya kenang dokok mati. Si. Pini ison abang nephan tame nangrihat asonte, pa ison abang nangrap asonte, asonsi neli alangtum aphan tame kechiningri do. Pen anon kedamtanglo labangso current nanglitang ahormu an tame alangtum hala contractor atum abangke along kaprek supply tahailo mini, sitame itum rong asor chinidundetlo. Tame laso ahormu an tame alangtum chepon thulap. Pusi ke netum rong rup pen ko-an ne kakhrot tang ta dukpiklo, churung churek hedi. Labangso nangpale roi aphan tame nelitum chirung iknaklo. Okay. Hoi pen kepudunji abangke laso current Kehai Rongpi aphansi a-list dopo ajoine si netum aphan nangpilo. Lapen nangpi pen ajok laso current post kadokave, jitu la non kachingkoi akeng ketekok abang chepaduksi ennamlo gari pen. Lapen alangliphan tame ningkan pho an ke alangli choklem thekthe chodam thekthe si alangli ko-an ne akesung chechang nanglo. Lapen alangli ase kachelang akhoror abangke netum chethan un-edetlo. Netum rong pen ta un-an pen